Masa Nabi Musa, watèe geuneuk jak keudéh u Bukét Tursina, ya, meurumpok ngon Allah Taala, dalam perjalanan na sidroe ureueng. Na sidroe ureueng meunoe Allah. Teuh meunoe Abi. Teungoh peugah-peugah haba ngon Allah nyan. "Ya Allah, pat droeneuh? Pat droeneuh? Ngon teugok droeneuh. Lôn neuk jak rhah bajèe droeneuh. Lôn neuk jak gosok bajèe droeneuh. Lôn neuk jak sampôh leuen droeneuh. Pat rumoh droeneuh?" Nyan teungoh geuteumui lé Nabi Musa teungoh jak Bukét Tursina. Ban geudeungoe nyan lé Musa geutap beungèh. Peue peugah lé kan hana adab. Peue haba? Watèe kalon geujak Nabi Musa mungken ha. Ini bana geuseuhu meuninggai sidroe Nabi Musa. Tak mungken Nabi Musa. Malah kalamullah bagai Nabi. Nyang paleng mungken Nabi, Nabi Musa. Mana mampu ah, situ. Ya, watèe geudeungoe lagèe nyan lé Musa, geujak geulet ju, geukheun apa? Hai kam, macam-macam geukheun. Geulet, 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 nyan, geuplueng mata moyang, na teumé. Ya, ji teungoh pun, teungoh berapa? Hai, pat droe Tuhan, keuneuk jak barô nyoe, keuneuk teupeu, pernah keuneuk buru droe pun, ya, pernah keuneuk buru droe pun, ngarah bajèe droe, ini tapi apa? Hai, lé, misal udah, hai, lé, teuga jitu. Leumput, jak, geude, bak pernah keuneuk Bukét Tursina, Musa. Oh, trok keudéh, óh lheueh seuleusai pernah kheun proses nyan teuntang masalah keurasulan droe geuh, ka tugaih-tugaih keurasulan, dudoe geukheun lé Allah pernah kheun bak Musa, "Hai Musa, peuék saleuem lôn sigoe keu sigam nyang droe keuh lé ngon." Nabi Musa peuet uroe jih. "Hai Musa, peuék sigoe saleuem lôn keu sigam nyang droe lé baroesa." Teukeujot Musa. Masa Allah mengirim salam kepada orang, seseorang yang hana adab, nyang pungo bunoe, nyang lakèe sampôh ploh bunoe keu baroe Allah. Nyang lakèe teugok ôk, nyang lakèe rhah bajèe. Tuh, Nabi Musa. Neuci ulang, neuci ulang, neuci ulang, beutôi pun peugah nyan. Musa nyoe kalamullah le peugah haba, wadeh. Neuci peugah geuteuk, peugah bunoe. Hai ka kirém saleuem sigoe keu peunan keu di hamba lôn nyang bunoe ya, droe keu lé-lé nyan. Apa keu man? Jih ka lôn redai. Jih ka seunang até lôn. Jih ka lôn cintai. Tidak. Nah, rupa jih, nyan hamba Allah bunoe nyan ureueng nyang hana lé batas antara gobnyan ngon Allah Taala. Ureueng nyang ka hana, nyang sehari-hari hanya gobnyan Allah saja pernah tegur, hana tegur. Nah, di kemudian, oh, Nabi Musa. Oh, Nabi Musa. Dia lihat. Ya, minta agam nyoe. Di Mesir nyan, hana kafé mandum. Mesir, Palestina, jameun saboh, hana kafé nyan. Ya, minta, minta, minta saboh nyan. Geuteumé, watèe geuteumé, si agam nyoe keu Musa iplueng. Ikot nyan geuneuk peugah saleuem Allah, itu jih ka iplueng. Hék that Musa bak minta geuteumé, dudoe geuteumé. Geuteumé peugah saleuem dari beuna tu. Bak hamba meunan rasa na tiga meunoe, hana teubiu. Teupeue saleuem ngon Allah, deungoe, dudoe, baru teunang lagèe nyoe. Ya, teunang até, teunang. Nyan keuh, meunyoe ka geucintai lé Allah, Allah ka geuridai geutanyoe, nyoe ndak barang apa tapeugét, hana masalah lé. Trok bak model lagèe nyan, sagai meunoe hana lé masalah. Tapi kenyataan, nah, tanyoe beucinta keu Allah dengan cara taikuti Rasulullah, insya Allah, Allah akan mencintai geutanyoe. Bila na kesalahan, yaghfir lakum dzunubakum, akan diampuni dosa geutanyoe. Karena nama Allah Ghafur Rahim, Allah Maha Pengampun. Nyan agama geutanyoe. Na ingin meunakeun geucinta lé Allah? Fattabi'uni keu Rasulullah, ikut lôn keu Rasulullah. Ikut lôn, ikut para ulama. Karena yang mewarisi Rasulullah adalah para ulama. Nyan kunci, kunci untuk mencintai Allah. Nyan agama. Inoe masalah peue nanggroe. Ha? Masalah nanggroe, cinta negeri, cinta nanggroe.